Махуэ фӏыуэ хъыбарыщӏэхэм фыкъыдогъэблагъэ студием щылажьэр Теувэжыкъуэ Ларисэщ. Бахъсэн жыгхэ предприятием иригъэжьащ технологиещӏэкӏэ лажьэ пхъэщхьэмыщхьэхэр щахъумэ цех. Мыӏэрысэхэр я инагъкӏи, я фэкӏэ зэхэзыдз электроннэ щӏыкӏэу лажьэ оборудованэр ди щӏыпӏэм ипэкӏэ зэи щыӏакъым. Голландием къраша мыӏэрысэхэр зэхэзыдз оборудованэщӏэр ди къэралым щыяпэщ. Электроннэ щӏыкӏэу абы пхъэщхьэмыщхьэм и фӏагъыр къещӏэ, и кӏуэцӏым и щытыкӏэр, хьэпӏацӏэ иӏэмэ, фын щӏидзэмэ зыхегъэкӏ. Зэрызэхидзри гъэщӏэгъуэн дыдэщ, ашычым илъ мыӏэрысэхэр зэрызэхэу псым хелъхьэ, иужькӏэ камерэхэр пхъэщхьэмыщхьэ къэс щхьэхуэурэ йоплъ, дыркъуэ зытелъ зытемылъкӏэ зэхедз. Технологиещӏэм и фӏыгъэкӏэ иджы ӏуэхур нэхъ тынш хъуащ. Дауикӏ, и инагъкӏи, и фэкӏэ псынщӏэу зэхэдзауэ къозыт оборудованэр икъукӏэ щхьэпэщ. Нобэкӏэ Бахъсэн жыгхэр предприятием Мэзкуу щӏыналъэхэм иригъэшащ апхуэдэ щӏыкӏэу зэхэдза мыӏэрысэу тонн миным щӏигъу. Къэбэрдей-Балъкъэр телерадиокомпанием ирегъэкӏуэкӏ илъэсыщӏэм и пэ къихуэу цӏыхубэ псей жыг зыфӏаща псапащӏэ акцэ. Цӏыхубэу ар щӏыщытыр гурыӏуэгъуэщ. Ар дызэгъусэу дыблэну ди мурадщ. Дауикӏ, дэтхэнэ унагъуэми псей жыгым пащӏэ хьэпшып цӏыкӏухэр илъщ икӏи узыхуей къохъулӏэн папщӏэ абыхэм языхэз цӏыхубэ псей жыгым пыщӏэн хуей къудейщ. Щоджэнцӏыкӏумрэ Головко уэрамхэмрэ я зэпыхьэпӏэм деж щыӏэ паркым ит псей жыгым цӏугъэнэр пыщӏауэ абдеж къохъулӏэну узыхуеймрэ хъуэхъурэ щыптхыну аращ. Апхуэдэурэ ди псей жыг щхъуантӏэр гухэлъкӏэ гъэнщӏа жыг дахэ хъунущ. Илъэсыщӏэ хьэпшып цӏыкӏу щымыӏэмэ, ауэ цӏыхур къехъулӏэну зыхуейхэр зэрытха тхылъымпӏэ е къудамэм лентӏ цӏу пыпщӏэми хъунущ. Ауэ ар псори ди псапащӏэ акцэм и япэ ӏыхьэу аращ. Къыкӏэлъыкӏуэр щытыкӏэ гугъу итхэм, дэӏэпыкъуэгъу зимыӏэхэм защӏэгъэкъуэнырщ. Ахэращ ди къыкӏэлъыкӏуэ нэтынхэм дызытепсэлъыхьынухэри. Ди сюжетхэр зытеухуа зи закъуэу къэна жьыкӏэфэкӏэхэр, зи узыншагъэ сэкъат зиӏэ сабийхэр, адэ-анэ зыщхьэщымытыжхэри ди цӏыхубэ псей жыгым деж къэкӏуэнущ. Апхуэдэуи ди эфирхэм я гухэлъхэмрэ къехъулӏэну зыхуейхэмрэ къыщыжаӏэнущ. Ди телевизореплъхэм къахэкӏыну къыщӏэкӏынщ абыхэм ядэӏэпыкъуну хуейхэр, илъэсыщӏэ къэблагъэм ирихьэлӏэу зыхузэфӏэмыкӏ цӏыхухэм я махуэр зыгъэдэхэфыну цӏыхухэр. Иужькӏэ ди цӏыхубэ псей жыгым фӏым, хьэлэлагъым, угъурлыгъэм и зы дамыгъэу щытынущ. Шар хъурейхэр, апхуэдэуи ди мурадхэмрэ ди гухэлъхэмрэ зэрытхэр япэу псей жыгым пытщӏащ ди телекомпанием и хъыбарыщӏэ къудамэм и журналистхэм. Иужькӏэ хуэмурэ абыхэм къахэхъуащ, зэкӏэ куэд дыдэ мыхъуми, акцэр хуэмурэ едгъэжьащ икӏи догугъэ абы цӏыхухэр къыхыхьэну. Аращи, фигу къэдгъэкӏыжынщ, цӏыхубэ псей жыгыр итщ Щоджэнцӏыкӏумрэ Головко уэрамхэмрэ я зэхыхьэпӏэм деж, абы и гъунэгъуу щытщ Лъэпкъ банкыр, Адыгэ драмэ театрыр, акцэм теухуа хъыбарыр, апхуэдэу дызыдэӏэпыкъуну цӏыхухэмрэ ахэр щыпсэухэмрэ Вести КБР ру сайтым итынущ. Акцэм къыхыхьэну хуей псоми дынывожьэ. Илъэсыщӏэ къэблагъэм зыхуэзыгъэхьэзырыр ди закъуэкъым, атӏэ республикэм и къалэхэм, къуажэхэм ӏуэхугъуэ дахэ куэд щрагъэкӏуэкӏ. Прохладнэ къалэм и псей жыг нэхъыщхьэр щыщӏагъэнащ, илъэсыщӏэми щыпежьащ. Илъэсыщӏэр дэтхэнэри фӏыкӏэ зыхуэхъуапсэ зэманщ, абы йожьэ цӏыкӏури инри. Прохладнэдэсхэр щыгуфӏыкӏащ къалэм и кум деж щабла псей жыг тхьэӏухудым. Къыхэдгъэщынщи, абы папщӏэ хьэпшыпхэр курыт еджапӏэм щӏэс ныбжьыщӏэхэм ягъэхьэзыращ. Псей жыгым деж къыщызэхуэсащ цӏыху куэд. Таурыхъхэм хэт лӏыхъужьхэм хуэдэу хуэпауэ утыкум къихьащ махуэшхуэр зыгъэдахэ цӏыхухэри. Къафэхэм къыхашырт сабийхэри адэ-анэхэри. Уэс Дадэм дауикӏ псори ежьэрт, ауэ абы и пэ къихуэу махуэшхуэр зыкъутэну хуей куэди щыӏэт, ауэ абыхэм зыри яхузэфӏэкӏакъым. Уэс Дадэри и дэӏэпыкъуэгъухэри гъусэу къэсащ, псей жыгым и хъуреягъым къыщыфэрт псори. Апхуэдэуи нобэ къалэм дэт Щэнхабзэмкӏэ унэм щыщӏедзэ сабийхэм папщӏэ илъэсыщӏэ псей жыгхэм я махуэшхуэхэр. Пыдощэ хъыбарыщӏэхэм Екатериноградскэ станицэм узыншагъэр щрагъэфӏакӏуэ физкультурэ ӏуэхущӏапӏэ щаухуэ. Ипэкӏэ щыӏа спорткомплексыр гъатхэм зэрисам къыхэкӏыу абы и ухуэныгъэм жыджэру щыщӏадзащ. Спорткомплексым мафӏэс къыщыхъуа иужь ар зэфӏагъэувэжакъым. Район унафэщӏхэм спортымкӏэ министерствэм зыхуагъэзащ узыншагъэр щрагъэфӏакӏуэ комплексыщӏэ ухуэнымкӏэ я жэрдэмыр къыдаӏыгъыну. Икӏи ведомствэм а ӏуэхуфӏыр диӏыгъащ. Къэрал программэм ипкъ иткӏэ абыхэм мылъку хухахащ. Ухуэныгъэщӏэр станицэм и курыкупсым зэман кӏэщӏкӏэ къыщагъэуващ. Нэхъыфӏу, нэхъ быдэу зэрытщӏынкӏэ нэхъ догугъу. Щӏалэгъуалэм къахуэнэну, фэеплъ хуэдэу къахуэнэну тщӏыурэ, модэу ангар тхуащӏат, спорткомплекс тхуащӏат жаӏэу ягу къагъэкӏыжу. Дагъэгуфӏа, дагъэгушхуа жаӏэу. Спорт ӏуэхущӏапӏэр курыт еджапӏэм и гъунэгъуу щытщ, абы къыхэкӏыу зэрыхуагъэфащэмкӏэ секцэхэм къищынэмыщӏауэ физкультурэри щрагъэкӏуэкӏынур мыращ. Къэбэрдей-Балъкъэр къэрал университетым и спорт ӏуэхущӏапӏэм щекӏуэкӏащ Урысейм щӏыхь зиӏэ и тренер Ныр Сеф и фэеплъу илъэс еянэ хъуауэ къыхалъхьэ дзюдомкӏэ республикэ турнирыр. Абы хэтащ спортсменищэрэ пщӏейрэ. Къэбэрдей-Балъкъэрым дзюдо бэнэкӏэр щезыгъэжьауэ ябжыр дуней псом щыцӏэрыӏуэ дзюдомкӏэ Урысейм щӏыхь зиӏэ и тренер, спортым и мастер Нырсевщ. Абы илъэс куэдкӏэ ныбжьыщӏэхэр игъэсащ, языныкъуэхэм урысейпсо, дунейпсо утыкухэм текӏуэныгъэ инхэр щызыӏэрагъэхьащ, ехъулӏэныгъэхэр зрагъэгъуэтащ. Мы турнирым кърихьэлӏахэм ягу къагъэкӏыжащ тренер цӏэрыӏуэр, абы и лэжьэкӏэр. Зэхьэзэхуэри къызэӏуихащ тренерым и гъэсэн, Къэбэрдей-Балъкъэрым спортымрэ туризмэмкӏэ и министр Афӏэунэ Аслъэн. Абы къыхигъэщащ тренер цӏэрыӏуэм мы спорт лӏэужьыгъуэм ди республикэм зыщиужьын папщӏэ хуищӏа хэлъхьэныгъэм. Иужькӏэ Урысеймрэ Къэбэрдей-Балъкъэрымрэ я ныпхэр яӏэтащ Унэшхуэлӏ Аслъэнрэ Гъэунэ Анзоррэ. Зэхьэзэхуэми щӏидзащ. Нобэ едгъэкӏуэкӏ турнирыр Сеф Нировым и цӏэкӏэ папщӏэ. Уже етӏуанэгъэ идогъэкӏуэкӏри, цӏыкӏу лъандэрэ абы и дей сыкъакӏуэу щыта. Хуэм цӏыкӏурэ хуэм цӏыкӏурэ тренировкэ тщӏыу, дигъэкӏуэу, дигъасэу. Япэрауэ цӏыхугъэра, зыкъом къытхилъхьа адыгэ хабзэми теухуауэ, мо лӏым хуэдэу дыкъэтэджын щхьэ. Япэрауэ Ниров Сеф и цӏэр Россия псом, дуней псом зэхах, ящӏэ. Заслуженный тренер Российской Федерации нэхъыжьхэм пщӏэ хуащӏу мы дунейм Алыхьым ди хуэдэу куэдрэ тригъэт. Къыхэгъэщыпхъэщ, кӏуэ пэтми дзюдо бэнэкӏэм нэхъыбэ зэрыдихьэхыр, мы зэхьэзэхуэм хэтахэри хущӏэкъурт я зэфӏэкӏ лъагэхэр къагъэлъэгъуэну, иужькӏэ республикэм, щӏыналъэм, къэралым и гуп къыхэхам зэрыхэхуэнум и дэтхэнэри щӏобэн. Апхуэдэу спортсмен цӏэрыӏуэ хъуахэщ Бэджыдэ Мухьэмэд, Урыс Олег, Щоджэн Сулътӏан, Газаев Руслан, Эльбаев Артур, Гъэунэ Анзор сымэ, ахэр псори зыгъэсари Нырсевщ. Икӏи нобэрей зэхьэзэхуэми къигъэлъэгъуащ ди республикэм дзюдомкӏэ щӏэблэфӏ зэриӏэр. Ди нэтын и кӏэм нэблэгъащ, адэкӏэ дунейм и щытыкӏэм щыгъуазэ фыхуэтщӏынщ. Узыншэу фыщыт. Гидрометцентрым хъыбар къызэрыдигъэщӏамкӏэ, нобэ Дзэлыкъуэ куейм хуабэр градуситӏым щынэсынущ, ӏуащхьэмахуэ лъапэ къыщесынущ, щӏыӏэу градусищ щыщыӏэнущ, Тырныауз къалэми пшэ щытелъынущ, хуабэр градусиплӏым щынэсынущ. Бахъсэн, Шэджэм, Нарткъалэ хуабэу градусих щыщыӏэнущ. Апхуэдэщ Прохладнэ, Май куейхэми. Тэрч, Лэскэн районхэми щынэхъ хуабэщ, абыи градусих щыщыӏэнущ. Къэщкъэтау жылагъуэми хуабэу градусиплӏ щыщыӏэнущ. Республикэм и къалащхьэми пшэ щытелъынущ, хуабэр градусихым щынэблэгъэнущ.